i'r adran Theatr Ffilm a Theledu yn y Prifysgol Aberystwyth, ni'n ymchwilio i bob math o agweddau ar celfyddydau a diwylliant yng Nghymru a thu hwnt. A'r prosiect diweddara i fi a Greg Bevan sydd tu ôl y camera yw ymchwilio i orffennol, presennol a dyfodol y Fideo Cerddorol Gymraeg. Yn 1981, Fideo Killed the Radio Star gan The Buggles nath ddatgan dyfodiad MTV. Carreg filltir holl bwysig nath roi'r gweledol yn hollol greiddiol i'r diwydiant a'r diwylliant cerddorol. Ond beth am yn fideos Cymraeg ni? I ba raddau maen nhw'n debyg neu'n wahanol i'r traddodiad Angl-Americanaidd, a hynny o ran diwydiant, diwylliant, estheteg a gwleidyddiaeth. Felly i wthio'r cwch i'r dŵr, eithon ni ati i siarad â rhai unigolion allweddol o fewn y sîn gerddorol. Cyd-ddigwyddiad hapus i ni yw bod dim ond angen mynd i'r adeilad drws nesaf i gwrdd ag un unigolyn a gyfrannodd at greu cannoedd o fideos yn ystod yr 80au hwyr a'r 90au cynnar ar y rhaglen Fideo Now. Ac i ddechrau, nes i holi Dafydd Rhys sut oedden nhw'n cydweithio gyda'r grwpiau a'r artistiaid wrth fynd ati i gynhyrchu'r fideos. Oedd yn gyfuniad, really. Yn aml iawn bod y grŵp, os o'n i'n y gogledd, fi'n cofio wnaethon ni tynnal tywyll yn Meirion. Oedd hwnna'n eitha diddorol, os o'ch ni'n... Oedd Meirion falle tyma bach o cliché, oedd y prisoner wedi bod na, oedd e wedi cael ei wneud. So oedd y bach o cliché fel lleoliad, a wedyn o'n i'n meddwl, wel, mae'n ffantastig o leoliad. So be wnaethon ni'n y diwedd, oedd rhoi Ian Morris ar dop y fan, a just teithio rownd. Hwna'n ni'n lwcus ar y pryd, so oedd pobl yn dod lan o'r syniadau yma, a oedd y sort of dynion camera, merched camera, ond yn gyd yn mynd, ie, oce, driwn ni fydde, so ni wedi gwneud hwnna. So oedd yna rhyw ymdeimlad, really, o driwn ni me, a so oedd e'n gweithio, gret. A drwy look, fi'n credu, gyda ni canran fwy yn gweithio nag oedd y methu, ti'n mo? Fi'n cofio hefyd gweithio gyda Dave datblygu Gwlad ar Fynghefn, le droedd e lan, a dde'n mynnu bod e moyn llun o Jim O'Rourke mewn ffram, a dde moyn torri'r gwydyr. A dwi'n cofio hwnna, a tan bod ni wedi gwneud y shot na, oedd e ddim rili'n hapus, ond ni'n weld gyda ni'r shot na mas o ffordd, ie, newn ni hwnna, ie, ffain, dim problem. Oedd e'n iawn wedyn, a wnaethon ni fideo gyda fe. Oedd rhai pobl yn dod gyda syniadau pendant, ond hefyd mi oedd yn hyblyg. Oedd Dave yn ffantastig i weithio na, fo'n onest. Ond oedd ambell i beth oedd e'n rili mynnu o rhaid fy gael. A wedyn, oedd e'n agored i beth ac eraill wedyn, so oedd e'n gred. Felly, ti'n sôn am The Tube a rhywbeth o agwedd wrth sefydliadol fyna. Oeddech chi'n gweld eich hunain fel rhywbeth gwrth sefydliadol hefyd? Wrth gwrs, Channel 4 S4C yn lawnsio'r un pryd, oedd fel remit Sianel un wahanol iawn yn doedd. Felly, oeddech chi'n rhyw fath o gornel gwrth sefydliadol ar y sianel? O'n i'n trio bod yn gornel gwrth sefydliadol. Oedd Ffac Offi Pawb er enghraifft, oedd Radio Cymru wedi banio teitl y band. Oedd HTV oedd yn ei rhaglenni le o'n i wedi dod o'n wreiddiol, na le ges i'n hyfforddiant, hefyd wedi banio defnydd o Ffac Offi Pawb. Felly, be wnaethon ni yn gwbl fwriadol, y gan gynta, yn y fideo naw cynta, oedd Ffac Offi Pawb. A'r link, dwi'n meddwl, gan Lad o rhywbeth fel mor syml a, helo, croeso i fideo naw, Ffac Offi Pawb. A hwnna'n gwbl fwriadol. Oedd y fwriadol yn yr ystyr o'n i moyn cael yr elfen yma bod pobl ifanc yn meddwl bod ni yn cool, os lyci di, neu bod ni yn... Ond hefyd, o'n i moyn gweud bod ni yn trial neud rhywbeth oedd yn wahanol i beth oedd wedi digwydd o'r blaen. Wnaethon ni hefyd ar ddiwedd yr aglen gynta, wnaethon ni spoof dim cwsg dan cwrlwys, oedd yn cael go rili ar HTV a'r cwmnïau teledu mawr. So mi oedd na bethau o'n i'n neud oedd yn fwriadol gwrth sefydliadol. Oedd delwedd Eddie hunan, yn gwbl wahanol i beth oedd wedi bod ar S4C cyn ni, a Eddie hun yn wych, really. Ac yn gwthio ni fel cynnyrchwyr, yn gwthio ni o ran beth oedd hi moyn dweud. Oedd links Eddie yn ddwy hunain weithiau yn wleidyddol iawn. A fi fel arfer oedd yn cael y job o trial tynnu nhw'n ôl, neu neud nhw falle yn fwy derbyniol. Ond delwedd Eddie'n bwysig, ond hefyd oedd safon y fideos yn bwysig i ni hefyd. Oedd yna rhyw fath o... A hefyd, o fewn y diwydiant, o'n i gyd yn unig-einiau, heb law Geraint. Wrth gwrs, mae Geraint wedi bod yn ffigwr gwrth sefydliadol o'r hyd i oes yn dweud, rili. A mi oedd yna bobl o fewn y diwydiant oedd moyn gweld ni'n methu, bydden ni'n dweud, fel cwmni neu fel rhaglen, oherwydd pwy oedd yr kids ifanc ma, oedd syniad reit wedi cael yr arian yma gan S4C, a nhw'n
rhoi llwyfan i'r music ma. Oedd yn eu tîm nhw ddim falle'n heiddi llwyfan ar y sianel. So, oedd yna elfen o, wedi gyda'r gyfres gyntaf, oedd yna bwysau, mae rai ni gael o'n i weithio. O'n i wedi gadael swydd llawn amser. Oedd 4 ohono ni wedi ffurfio'r cwmni yma, o'n i ddim yn gwybod beth bydde dyfodol hwnnw. So oedd yna chydig o bwysau i lwyddo, ond oedd e'n lot o sport yn y bôn. A gaethon ni gyfleoedd ffantastig a cyfleu weithio â pobl ffantastig. So. A digon o gyllid i wneud yr hyn oeddech chi moyn? Oedd y cyllid yn okay, oedd e fel edrych nôl, o'n i'n categoreiddio fideos, actually. Oedd rai, beth o'n i'n gweld yn fideos perfformiad. Fideo perfformiad byddai just band lleoliad diddorol, hanner diwrnod o... Byddai ni'n gweud weithio, rhedeg rownyddol gyda camerau neu beth bynnag. Wedyn ni, oedd yna gategori wedyn dyn ni o fideos diwrnod, lle falle yna elfen o set, falle yna elfen o wisgoedd, a falle bod yna elfen o trial dweud stori. A weithiau, pan o'n i'n rili gwthio'r cyllidau, bod ti'n cael rhywbeth rhywle yn y canol. Ond o'n ni yn bersonol, oherwydd o'n i dan ddylanwad mawr y tiwb, really, le o'n nhw'n gwneud just rhoi bands mewn lleoliadau diddorol. A fi'n cofio mynd i Llanrwst i wneud fideo gyda'r cyrff, actually, sef un o fy hoff fans i yn y cyfnod erioed, really. A just gweld bod pwll nofio yn wag o ddŵr, a bod un o'r boys yn abod y caretaker, gaethon ni'r allwedd, a roi nhw ar lawr y pwll nofio, a boddi oedd enw'r gan, so oedd e gyd yn gweithio, really. Ond o'n i'n doio neu'r stwff yna, le ti'n gweld band mewn rhyw fath o leoliad gwahanol. Felly o'n i yn categoreiddio nhw, a wedyn ni oedd rai fideos oedd yn cael, Geraint Jarman oedd yr arbenigwr ar AR-LEIN, le o'n nhw'n cael rhyw fath o triniaethau, fwy graffeg, gweledol. O le wedi wneud pethau fel dim moddion, rhaglen dyledu, cyn hynny gyda Richard Pwelco. Oedd yn rili ddiddorol beth o'n nhw'n wneud yn y cyfnod ni o flaen i amser, actually. Oedd wedi wneud rhywbeth gyda'r maffia hefyd a we efo mixer. Ond Geraint byddai'n dod ar elfennau, fe oedd yn edrych ar ôl y gyddoriaeth, ond fe oedd hefyd oedd yn dod ar elfennau mwy graffig i mewn. A byddai Geraint yn, byddai ni'n colli fe trwy'r nos yn rhywle, a byddai rhywun yn ffono lan a gweud, still here, a byddai ni'n mynd draw. A byddai wedi rhoi rhyw lun heb unrhyw hawlfraint mewn, a rhaid ni drial tynnu nhw mas ar rhywbeth. Ond oedd e'n ffantastig Geraint, cos oedd e hefyd yn, nid just yn edrych ar ôl y gyddoriaeth, ond oedd e'n pwysio ni gyd yn greadigol, yn weledol. A fi'n credu beth gwyddoedd yn y diwedd, oedd pawb yn gwthio i gilydd, y grwpiau, pobl yn sgwennu cyneuon, y technoleg. Gaethon ni hefyd, ni oedd y cynta yng Nghymru ar y pryd dwi'n meddwl i gael edit management systems. Mi'n cofio beth oedd yr enw yn y cyfnod. Bydde fe'n hen ffasiwn iawn nawr, ond oedd e'n golygu bod ni gallu golygu'n automatic weithiau. Ar ôl ni'n gwneud bras olygu ar VHS, mynd â fe i stafell brif olygu, a oedd e'n torri peth at y gilydd yn automatic os oedd y dechnoleg di gweithio. A fi yn cofio eistedd mewn stafell olygu da'r rhaglen gyntaf, a'n sydyn rhaid gweld bod y dechnoleg yn gweithio, a wnaethon ni gyd just fynd, phew. A Andy Bryce, un o'r partneriaid, oedd wedi bod tu ôl hwnna, a nath e'r gyfaddau fe, I'm so glad that worked. I never knew if it was going to work. And i'n mynd, what? Ond mi'n ath e. So, ti'n bod, so ni yn, oedd technoleg wedi newid fed, so a ni'n cael y cyfle i wared gyda fe. A wedyn fideo nawr yn dod i ben, ac oedd pobl, o beth dwi'n deall, yn reit anhapus. Wyt ti'n gwybod, beth oedd y penderfyniad i ddod ar... Wel, o'n i wedi gadael y criw erbyn ni, o'n i wedi mynd i weithio i S4C i hunan, a dwi ddim yn gwybod beth oedd y rheswm i ddod â fe i ben. Hynny yw, mae popeth yn... Gellir dadle bod yna hyd i bob dim yn dos ti'n bod, a bod adeg iawn i bethau ddod i ben. Fi'n credu hefyd, yn sicr o safbwynt fi, a falle un o ddau'r eraill ohono ni, o'n i'n ffindo bod e'n laddfa creadigol hefyd. Mae yna gyfnod yn dod le ti'n mynd, mae rhaid fi gael hoi o hwn. So, ti'n mynd trwy gymryd o syniadau mor gyflym. Ond gallai ddim, dwi ddim yn gwybod. Fi'n credu, ond beth oedd yn biti oedd. Mae yna ddim rhyw fath o gynlluniau manwl wedi bod i beth gallu ddod ar ei ole. A rhai o'r unigolion dath lan trwy y cwmni a trwy fideo naw a'r cyfleoedd nhw wedi cael. Fi'n cofio rhywun yn gweithio unwaith, mae i ffilm sgwl oedd fideo naw. Lle sydd wedi mynd mlaen i gyfarwyddo dramau ar y pethau, ti'n mo? Ond oedd e'n gweud dyna le oedd e wedi dysgu. Yn benna, dyna oedd y job proffesiynol cyntaf fe. Ond oedd e'n gyfle i drial pethau. Oedd hawl dyn ni fethu mewn ffordd. Diolch yn fawr iawn i ti, Dafydd. Diolch. Iawn.
my god, sy'n gallu ymlaen am beth. Oedd yn alright? Felly ar ôl cael persbectif cynhyrchydd a chyfarwyddwr, mwyn deall mwy am y cyd-destun creadigol, gwleidyddol a diwydiannol ar y pryd, fe eithon ni i fferm maes glas yn ardal Aberteifi i gwrdd ag Edi Lad, cyflwynydd y gwnaeth rhai alw yn ddadleuol. Ac i gychwyn, fe holis i hi am ei harddull wrth gyfweld ag artistiaid a grwpiau o bob math. Os naw i rywun moyn siarad, oedd hi'n mynd i'r wal. A ffa coffi pawb. Ond dwi wedi edrych ar sawl cyfweliad ffa coffi pawb nes i. A maen nhw'n okei, ti'n bod? Achos fi'n gofyn rhywbeth yn iaith y cardi. A wedyn mae ti griff am beth yw'n... Tawelwch. A ti'n bod, oedd fi ddim... Syniad beth o'n neud wedyn, ti'n bod, so ni jyst yn syllu ar nhw. A mae'n edrych yn iawn yn ben draw. Ath beth o'i le gyda Bob Delyn yn rebellion unwaith, achos wnaethon nhw ateb cwestiwn mewn ffordd o'n i ddim yn disgwyl, a ddim rhagor o gwestiynau dy fi. So nes i ddechrau llefen. Oedd gofyn nhw dorri'r... O'n i'n holi mewn ffordd o'n i'n cyfri fel o'n i eisiau gwybod pethau. A we pobl yn folon ateb. Ie. Nes i edrych ar un cyfweliad nes ti gyda Fiona o Eirin Peryglus, a chi'n cael sgwrs ynglyn â merched yn y sîn te, a chi'n sôn am bod yna ddim llawer iawn. Ble oedd y merched? Oedd yna llawer iawn o grwpiau yn ferched ar y pryd? O ran wedyn pan oedd chi'n seithi pethau, oedd yna ferched tu ôl i'r camera, neu oedd yr holl beth o ran cynhyrchu'n eitha gwrywaidd? Dwi'n meddwl, oedd pethau nwrowaidd, yn gallu meddwl am un ferch falle oedd ar fideo naw, neu oedd yn y BBC nes mlaen, sa'n cofio. Oedd y PAs, yn amlwg, yn ferched, nhw oedd yn gofalu ar ôl, i ni gofod bod fan hyn, chi'n neud hyn, i ni symud mlaen amser ma, a nhw'n neud continuity o bopeth, oedd hi'n sefyll rhaid. So, oedd yna rôl hanfodol bwysig dan o, oedd nhw'n creu'r byd, a nhw'n helpu pawb i greu'r byd. Ti'n meddwl, mae'n cael ei gyfri fel rôl ar gyfer merched, yn dweud? Yn union. A dwi'n meddwl, taw dyna felly lle mae'r merched, yn dife, yn y roles yna, tu ôl y camera, yn y swyddfa, yn neud swyddi gyfan gwbl hanfodol, ond yn hanesyddol, nid y pobl yna sydd yn cael sylw, yn dife. Ar y cyfnod na hyd yn ystod 80au, oedd merched yn sgwennu i cerddoriaeth, o'n nhw'n chwarae i cerddoriaeth, a nhw'n cynhyrchu i cerddoriaeth, ti'n modd? So mewn ffordd, o'n nhw'n gwneud mwy na ymddangos, a mae hwnna weithiau, ni'n wastad yn meddwl, os chi'n ymddangos, eich chi wedi gwneud safiad, mi i chi, o'n nhw'n gwneud popeth. O'n nhw'n rheoledd llwyr o hyn. O'i cerddoriaeth. A mae hwnna yn anghyffredin. Ti'n meddwl, os ti'n meddwl am sy'n Saesneg, wyt ti'n cael dy reoli gan y label, neu'r, ti'n meddwl, y bobl sy'n... Mae'n bobl yma, ambell waith yn perthyn sawl label, mae'n perthyn i gwmni mor. Achos bod y strwythyr na fydd ddim yn bod yng Nghymru, wy'n fwy rydd mewn ffordd, ti'n anweledig i raddau, yn y sîn Brydeinig, a ni asgaeth, mae dati faes mawr i chwarae yn dafod yng Nghymru, A ti'n grymuso di'n wedyn, mae dati sgiliau ti hwnt i'r cyffredin, Oedd yna ymateb negyddol weithiau? Neu oedd ti ddim yn ymwybodol o unrhyw? Oedd dim ots o ti? Wel, na, wen nhw'n i ddim, ti'n bod. Jyst syniad o fi wedi gwir. Oedd yna'n peth gyda Slate i'r BBC. Oedd ddim syniad o fi bod... O'n i mewn stafell gyda Geraint Tolman Davies, unwaith. A o'n i di ennill award! So oedd e'n cael ei gydnabod, ti'n bod, o'n i gyd mynd i stafell i'r BBC. Now, some people really don't like what Eddie does, and some people love it. O, pobl ddim yn licio beth fi'n neud. O'n i'n cyfri bod pawb yn licio beth. O leiawn ni ddim yn cael yn steirio gan, cael yn dal yn ôl gan feddwl, o, rai pobl ddim yn licio fi. Ti'n bod, a fydd yn dychybig mewn ffordd. A sy'n mwyn o'n dda, bod ti ddim yn dychymig dyti. Oedd ti'n gweld bod yr rhaglen yn rhyw fath o scaffolding neu yn cefnogi'r sîn mewn ffordd pwysig? Ambell waith, mae pobl yn beirniadu rhywbeth fel a'n gweud, o, mae'n jyst yn creu sîn os dim byd na. A ti'n meddwl, stupid, o roi llwyfan. Unwaith ti'n rhoi llwyfan i bobl, mae pobl yn meddwl am bethau. Os na ti'n neilltu o lle i bobl i ddangos, i'n dwyau. Ti'n meddwl, ble allan nhw fynd, ti'n meddwl? A mae gigs rhyfedda ledled Cymru, ti'n meddwl, bob dylla cornel. A wedyn oedd hwn jyst yn un o'r llwyfannau yna, lle oedd pobl yn gallu mynegu i creadigrwydd nhw. A oedd e'n meithrin creadigrwydd, ti'n modd?
A dim bod ti eisiau rhoi sglein proffesiynol, ti'n modd. Mae'n gas dyn ni'r geiriau na fyd, ti'n modd. Ond oedd e yn adlewyrchu nhw, ond oedd e'n creu ffilmiau bychan 3 munud. A hwnna'n anhygol o beth, ti'n modd. Maen nhw'n weithiau bach ar ben ei hunain. Dyn nhw ddim jyst yn slice of life, ti'n modd. Oedd pobl yn cael cymeriadu, o pobl yn creu perfformiad ohonyn nhw hunain, ond yn pob math o perfformiad. Oedd fideo nawr ddim yn colli cyfle i roi llwyfan i neb, o dati ddim rhywbeth o ffefrynnau, o'n nhw'n ffindio pobl o bob man, achos oedd pobl yn bod yn bob man. Ond nawr, mae'r artistiaid, wrth gwrs yn gallu creu cynnyrch ei hunan, a mewn ffordd mae hwnna wedi cymryd lle hwnna, achos mae fe dal i ddangos bod yna artistiaid yn bob man. Ie, a mae yna ddiwylliant DIY yn does i wneud fideos nawr, oherwydd y ffordd mae technoleg wedi datblygu sydd yn rhyddhau, yn siŵr, yn diwe. Felly, oeddech chi'n gweld fel rhaglen bod chi'n arloesi, oeddech chi'n trio bod yn wrthsefydliadol? Dwi'n credu oedd criw byw wedi ystyried beth o'n nhw'n gwneud, o'n nhw'n hunan ymwybyddus yn annwyl. Geraint Jarman, oedd wedi bod yn rhan o'r sîn am hir, oedd e yn wleidyddol, a yn credu oedd Dafydd bendant yn wleidyddol, ar un pryd oedd e fi'n tanci o'r edrych, mae hwnna'n golygu oedd e'n Stalin i. Sa'n gwybod oedd e'n Stalin i ddim hir, ond o'n i'n trot, sgyn. So o'n i gyd yn un trwytho, mewn gwleidyddiaeth o bob math. Mae daps newydd fi'n dod. O, mi fod yn falch i weld nhw. O, diwrnod hapus am y daps newydd. O, mae daps newydd fi'n dod. Dim byd fel par ffres o daps, oes e? Na, i ddechrau'r cwestiwn ar to, unwaith bod wedi mynd. Fi'n falch bod nhw'n dod. Achos weithiau, dyn nhw ddim yn dod, mae'n gweud bod ni wedi... O, chi ddim mewn. On glei. Celwydd. O, fan arall. Helo, shmai. Oedd criw byw yn ffantastig, ond nhw ddim yn Anglo-Americanaidd. Nawr, fi wedi gwylio ambell i raglen ar YouTube o hyn a hyn. Dwi'n syfrdan achos maen nhw'n prynu fideos mewn o dramor, ond nhw'n wedi penderfynu wneud na. A oedd e'n dangos tramor fel rhywle oedd yn gwbl dderbyniol, a oedd e ddim tu fewn i'r lens Prydeinig. A fi'n cofio gweld fideo o Senegal oedd e. A bechgyn bach jyst yn wari yn y dŵr. Oedd yna mor yn joio. Oedd gwrs dim fel ni wedi gweld Africa yn ei chyfanrwydd o gwbl. Lle oedd pobl yn newynu oedd Africa i Ethiopia. Oedd y ffwd yn Ethiopia 1984, ar newyn dyna. Ond co Senegal, oedd e yn normaleiddio profiad pobl o ddim yn Brydeinig. A o'n nhw'n wrth, criw byw yn wrth Brydeinig. Dyna oeddwn i'n mynd i ofyn i ti, i ba raddau ti'n gweld y fath o waith a'r fideos a gafodd i'n neud yn y cyfnod hynna, fel rhywbeth oedd yn wahanol, oedd yn ffordd o fynegu gwahaniaeth Cymru o gerddoriaeth Anglo-Americanaidd? Wrth gwrs, mae popeth yn mentig oddi wrth popeth arall. Mae cerddoriaeth Ewropeaidd yn mentig o'r traddodiad yn America sydd wedi cael ei... Mae wreiddiau fe, yn Africa, trwy goloneiddio. So, wyt ti o fewn hwnna, a wedyn wyt ti'n treul diffinio dy hunan fel rhywun gwahanol tu fewn i'r traddodiad na, a yn y cyfnod oedd ohoni yn yr 80au, oedd y cyfnod AmGen ma, oedd hwnna wedi brigo, mewn ffordd... Wel, o'n i'n meddwl oedd e ddim wedi brigo cyn hynny, a wrth gwrs ti'n edrych ar yr 80au. A beth sy'n ar frig y charts? The Brady Song, St Winfred's School Choir, ABBA, hyd yn oed yn 1980, Ond o fewn y traddodiad AmGen oedd yr iaith Gymraeg wedyn, oedd yn meddwl ohoni hunan i bod i'n wahanol, oedd wedi penderfynu i bod i'n wahanol, oedd yna fandiau fel, yr anrefn nhw, mewn ffordd y cyfle blaen, o'n nhw'n gallu gweld i hunain fel rhywbeth gwahanol, bendant. A wedyn oedd y bandiau eraill, mae mawr sy'n dod i fi erbyn hyn, o'n i'n cymryd rhywbeth gwbl naturiol ar y pryd, o'n nhw'n canu yn Gymraeg, ond nhw'n meddwl, na ni, ni'n canu yn Gymraeg, a ni eisiau mynegu'r byd AmGen yma trwy'r Gymraeg. Ar ôl siarad gyda Geti, mae'n hollol amlwg pa mor allweddol oedd cyd-destun gwleidyddol a diwylliannol y cyfnod. Nesa, mwyn cael gorolwg o'r datblygiadau a fi ers fideo naw, fe gawson ni sgwrs gyda'r hyrwyddwr cerddoriaeth ac uwcholygydd cylchgrawn y selar, Owain Sgifone. Ac i ddechrau, fe nes i holi
pam y penderfynodd gyflwyno gwobr ar gyfer y fideo gerddorol orau yng ngwobrau'r selar? Just fel ymateb i y ffordd mae'r SGRÍN a'r diwydiant yn esblygu mewn gwirionedd. Ac dwi'n meddwl efo'r fideo yn benodol, oedd jyst yn rhywbeth o'n i'n teimlo oedd yn bwysig iawn o safbwynt hyrwyddo, achos yn y bon, hyrwyddwr cerddoriaeth ydw i a eisiau gweld cerddoriaeth yn cyrraedd y gynulleidfa ehangaf bosib, ac o'n i'n gweld bod y fideo cerddoriaeth yn gyfrwng hynod o bwysig i gyrraedd cynulleidfa ehangach, yn enwedig wrth i'r cyfryngau digidol fod yn fwy dylanwadol, ac o'n i'n gweld am gyfnod beth bynnag ac yn rhannol rhwng mewn bylchau rhwng cyfresu teledu ac yn y blaen, bod yna fwlch o ran y fideo cerddoriaeth Gymraeg. Felly dwi'n meddwl o'n i jyst yn awyddus i weld mwy o fideos cerddoriaeth yn cael eu creu, boed nhw yn rhai oedd yn cael eu comisiynu, neu yn rhai oedd yn cael eu gwneud yn fwy DIY, os lici di. Felly dyna'r rheswm dros gyflwyno y categori hwnnw. Yn anochel, dros y blynyddoedd, mae yna gyfresu teledu sydd wedi bod yn comisiynu fideos, a mae rheini yn amlwg wedi bod yn gry iawn yn y categori yna. Ond mae wedi bod yn gret i weld mwy a mwy o fideos sy'n cael eu creu'n uniongyrchol gan yr artistiaid yn ymddangos ac yn cael eu comisiynu gan labeli hefyd erbyn hyn. Ie, felly, nes ti ysgrifennu blog 10 mlynedd yn ôl, just y bod nawr dwi'n meddwl. Mewn bwlch lle oedd yn amlwg fideo naw wedi mynd, oedd garage wedi mynd, oedd bandit jyst yn dod i ben, ac oedd ti'n gresynu bod yna ddim byd ar y pryd i weld yn dod, dim rhaglen arall yn dod. Pa mor bwysig yw y fath yma o raglenni cerddoriaeth S4C i greu fideos? Mae o wedi bod yn bwysig yn sicr iawn. Erbyn hyn, falle bod o'n llai pwysig, achos dwi jyst yn meddwl bod y labeli ar artistiaid yn unigol wedi gweld grym y fideo cerddoriaeth, a maen nhw'n teimlo bod buddsoddi mewn fideo. A mwyn mae wedi bod yn dod yn rhatach iddyn nhw i gynhyrchu fideos hefyd, a mae hwnnw'n ffactor. Ond maen nhw yn gweld y potensial, felly dwi'n meddwl bod nhw'n llai pwysig gyda gol nhw'n sicr yn cyfnod fideo naw oedd yn hynod dylanwadol ar y pryd. A ti'n sôn am garage o fanna hefyd, a bandit. Dwi'n meddwl o ran y cyfresu yna, oedd rheini'n hanfodol bwysig o ran creu digon o fideos Cymraeg i greu narratif os lici di o gwmpas y SGRÍN ac i greu y platfform yma, achos dyna ydy fideo cerddoriaeth, ydy platfform ar gyfer hyrwyddo cerddoriaeth. Dwi'n meddwl, os da ni'n edrych ar stwff mwy diweddar S4C fel ochr un a lŵp erbyn hyn, falle bod rheini'n gyfresu llai pwysig o ran cynhyrchu fideos, ond mae hynny'n bennaf oherwydd bod labeli ag artistiaid wedi gweld y potensial dros nhw eu hunain a mynd ati i greu stwff eu hunain. Felly, fel rhywun sydd â rhyw fath o orolwg ar fideos o fewn cyfnod penodol, beth am eu hyd nhw a'i ystod nhw, a faint ohonyn nhw sydd fydde ti'n dweud? Faint mewn blwyddyn oedd yna ar restr hir y wobr? Wel, dwi'n siŵr, cyfnod cynnar na, o ti sôn am y cyfnod na lle o'n i wedi sgwennu'r blog, a dwi'n siŵr mae edrych ar fideos annibynnol o'n i benodol tua'r adeg yna, a dwi'n siŵr mor fychan ar ryw 4 neu 5 o fideos annibynnol wedi cael eu creu, a dyna lle o'n i'n gweld, dyna lle o'n i'n gofidio efo bandit yn dod i ben, fysa y cyfrwng fideo yma yn dod i ben hefyd, achos doedd na ddim cynllun ar gyfer cyfres newydd ar y pryd, yn sicr ddim efo'r math gyllideb oedd gan bandit. Ond yr addol da ni wedi gweld yn niferoedd yn ehangu, dwi'n trio cadw rhestr yr enghraifft ac llunio playlist ar YouTube wrth i'r fideos yma ymddangos. Ond erbyn hyn mae'n dod yn anodd iawn achos mae yna gymaint ohonyn nhw yn cael eu creu ac yn ymddangos o wythnos i wythnos bron, yna mae'n anodd cadw trac nhw. Felly erbyn hyn, da ni siŵr o fod yn sôn am 20-100 o fideos cerddoriaeth o bosib, ond wedyn sut wyt ti'n diffinio dy fideo cerddoriaeth hefyd, a mae hwnna'n anodd iawn o ran y categori yna yn benodol, lle bys y diffiniad dy gyfarwyddwr teledu di o fideo cerddoriaeth, o music fideo, yn wahanol iawn i be fysa band falle'n diffinio fel fideo cerddoriaeth. Felly dwi'n meddwl mae yna lot, diolch yn hollol ddu a gwyn beth sy'n gwneud fideo cerddoriaeth erbyn hyn o'i gymharu a oes air cyfresu teledu cerddoriaeth. Felly ti'n gweld bod yna mathau gwahanol o fideos? Os modd categoreiddio nhw, ti'n meddwl? Mae yna categoriau yn sicr. Dwi'n meddwl bod yna dipyn o ddadle o bosib ymysg y gwahanol garfannau ynglyn a sut y dyle ti fod yn ei categoreiddio nhw. Dwi'n meddwl, o ran y fideos cerddoriaeth Cymraeg, mae yna amrywiaeth a ystod eitha eang ohonyn nhw o ran
o ran 'u ffurf nhw ac arddull nhw. Dwi'n teimlo bod yna, dros y cwpl o flynyddoedd diwethaf, beth bynnag sy'n ni'n dweud, yna rhyw 4 categori bras, ond lot o is-categori o fewn hynny, dwi'n siŵr. Be da ni wedi gweld lot yn ddiweddar ydy fideos animeiddiedig. Dwi'n am rhywbeth hollol unigryw, da ni wedi bod yn gweld nhw dros y blynyddoedd, neu rhai lled animeiddiedig yn sicr, ond mae hwnna wedi dod yn fwy amlwg wrth i sgiliau digidol pobl ddatblygu o bosib. Mae gen ti dy fideo band yn perfformio, felly mae'r rheini'n amrywio o ran ydyn nhw'n music video go iawn, neu ydyn nhw jyst yn band yn sefyll na a'i met nhw yn ei ffilmio nhw. Mae gen ti wedyn dy fideo dramatic, fyswn i'n dweud, lle mae yna stori, rhain dwi'n hoffi yn arbennig, a o rhain yn fwy amlwg yn y cyfnod bandit na o bosib, oedden ni sôn amdanyn nhw, lle oedd gen ti fwy o gyllideb i chwarae efo fo, a dwi wedi anghofio beth yw'r 4th categori. Dwi wedi sgwennu fel awr. Sori. O, ie. Ti chi torri hwnna nôl mewn? Na, ti'n cofio sydd wedi cael ei flaen. Oce. Y categori ola, a mae hwn wedi bod yn fwy amlwg efo y pethau bach yma yn pocedi ni o bosib, ydy dy fideos, home videos di os lici di. So dy gasgliad di o fideos mae pobl wedi creu yn y stiwdio neu pan maen nhw yn mwynhau peint ar ôl bod yn y stiwdio neu rhywbeth, mae rhywun yn casglu'r holl snippets yma o fideos at ei gilydd i greu rhyw fath o music video. Dwi'n meddwl bod hyn wedi bod yn amlwg iawn yn y flwyddyn a hanner diwetha yma, yn y cyfnod clo wrth gwrs, lle mae pobl falle wedi bod yn dod ynghyd yn llai aml, a falle wedi bod yn recordio o hirbell ac yn creu mwy o ryw home videos ohonyn nhw allan yn mynd o gwmpas i busnes, ynddo. Felly, dyna di'r categoria dwi'n gweld ar hyn o bryd, beth bynnag sydd yn amlwg o fewn y diwydiant cerddoriaeth Gymraeg. Ond fel dwi'n dweud, mae yna lot o ryw is-categori o fewn hynny, dwi'n siŵr. Wyt ti'n gweld bod yna fandiau penodol yn arloesi? Mae yna... Dwi'n sicr yn meddwl bod yna fandiau penodol sydd yn rhoi mwy o bwys ar y fideo cerddoriaeth. Da ni yn gweld rhai bandiau yn arbennig yn cynhyrchu fideos yn rheolaidd ac yn gyson o bosib i gyd fynd â'i cerddoriaeth nhw. Dwi'n meddwl bod rhywun fel Ows Gwynedd, er enghraifft, o ran y fideo DIY, mae Ows wedi arloesi yn bendant. Eto, mae yna ddadl ydy, sef bod yna fi sydd un o'r fideos mwyaf poblogaidd erioed AR-LEIN yn y Gymraeg. Casgliad o home videos ydy hwnna, felly dwi'n meddwl bod o wedi dangos y ffordd be oedd yn bosib efo math yna fideo. Mae gen ti fideo arall, nath ennill Wobr fideo gorau drwy lyged di, lle mae Ows a'i fan jyst yn chwarae gwmpas efo dron. Ar y pryd oedd hwnna'n eitha arloesol, erbyn hyn, mae yna lot o drons gan bobl, felly mae'n lot haws i wneud, ond eto, mae'n esiampl ohono fo'n arloesi ac ei llwyddo i gyrraedd cynulleidfa. Mae yna lot o fandiau a labeli eraill, dwi'n meddwl, yn rhoi dipyn o bwyslais ar greu fideos. Mae o'n rhannol i wneud efo pwy di ffrindiau nhw. Os oes gyda nhw ffrind sydd digwydd bod yn gyfarwyddwr fideo, fel er enghraifft oedd Los Blancos am gyfnod yn creu fideo bron ar gyfer bob trac oedden nhw'n ei rhyddhau, achos bod Nico Dafydd yn ffrind iddyn nhw ac oedd yn hapus iawn yn gwneud fideos ar ei cyfer nhw. Mae rhywun fel Griff Lynch yn amlwg yn gyfarwyddwr fideo hun ac yn creu cerddoriaeth, felly mae o'n gwybod beth i grym y fideo. Felly mae yna trend o ran yr artistiaid sydd yn creu fideos yn sicr, ac chwarteg iddyn nhw, maen nhw'n cael llwyddiant ac yn cyrraedd cynulleidfa oherwydd hynny. Fideo 9, enw'r rhagnoedd Fideo 9 herddodd ymlaen am 9 o'r gloch. Ni wedi teithio mor bell o hynny, do, syniad yma o pawb yn eistedd i lawr yr un pryd i wylio rhaglen gerddoriaeth. So ni wedi teithio'n bell o hynny ers bandit yn dod yn y chafbwynt wythnos mewn ffordd. Wyt ti'n gweld fideos cerddorol Cymraeg yn parhau yn bwysig i'r dyfodol? AR-LEIN, ar y cyfryngau cymdeithasol, wyt ti'n gweld nhw fel arf pwysig i gerddorion ac i gynulleidfaoedd? Maen nhw bendant yn bwysig, a dwi'n meddwl diolch i'r chwyldro digidol. Mae rhai o'r fideos na, da ni'n sôn amdanyn nhw, cyrff yn y pwll nofio, gen o drwg, di chwarae badminton. Maen nhw wedi cyrraedd cynulleidfa ehangach, achos bod nhw wedi ymddangos ar YouTube ac yn y blaen. A dwi'n meddwl mae'r fideo yn sicr erbyn hyn,
gyda potensial y fideo Cymraeg beth bynnag, achos bod ni ddim yn hollol ddibynadwy ar yr un slot na bob wythnos, mae'r fideos yna am byth ac yn gallu cael ei lledaenu i gynulleidfa ehangach. Dwi'n meddwl bod y diwydiant Cymraeg wedi llwyr gracio sut i gyrraedd cynulleidfa ehangach efo'i fideos, ond mae'r ffaith bod nhw allan yna yn sicr yn agor y drws ac yn rhoi cyfle i wneud hynny. Felly dwi'n sicr yn frwdfrydig iawn dros y fideo cerddoriaeth Gymraeg ac yn annog unrhyw labeli ag artistiaid i feddwl o ddifri ynglyn â buddsoddi yn drwm ynddyn nhw o ran i cynlluniau marchnata. Sgif, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Gydag Owain felly yn gryf o'r farn y dylid buddsoddi mewn fideos. Nesaf roedd yn amser siarad ag artist cyfoes. Ar Zoom, ges i sgwrs gyda enillydd album Cymraeg y flwyddyn 2020, Annie Glas. Mae Annie wedi creu fideos o fewn strwythurau diwydiannol gwahanol, ac roeddwn ni eisiau gwybod pa mor bwysig yw fideos i waith artistiaid heddiw. Wel, i fi, achos nes i ddechrau'n reiddiol fel artist gweledol, a nes i studio fashion yn coleg, so dyna beth yw fy nghefndir i, fi ddim wedi byth i gwahaniaethu nhw, maen nhw wastad dod fel pecyn. Fi ffili meddwl am beth i cerddoriaeth heb gweld lluniau, dyna sut fi kind of yn datblygu syniadau. Felly mae wir yn bwysig i fi, achos fi'n licio cyfathrebu'r un teip o syniadau drwy unrhyw gyfrwng a fi'n gallu, ac os ti'n gallu cysylltu pobl mewn gymaint o ffyrdd a phosib, mae'n werth wneud, yn benig os ti'n, a diddordeb yn ddyfend dy hunan, mae diddordeb y pobl yn wahanol, mae rhai pobl jyst yn caru cerddoriaeth a dim ond yn canolbwyntio ar hwnna, ond i fi mae jyst yn fwy eang, fi jyst wastad wedi meddwl fel yna a gweithio fel yna'n greadigol. Felly ti'n gweld y fideo fel rhan o pecyn yr hyn i ti'n neud, mae'n rhan hollol greiddiol i beth wyt ti'n neud. A ti'n dweud bod pobl yn meddwl am i cerddoriaeth eu hunain falle mewn ffyrdd gwahanol. Pa mor bwysig wyt ti'n meddwl yw fideos cerddorol i berfformwyr heddi? Wel, fi'n meddwl mae'r sort of genhedlaeth fel TikTok, mae hwnna mae nhw bell tu ôl fi ddim yn rhan o'r fe o gwbl, ond fi'n ymwybodol bod dyna sut mae pobl ifanc iawn yn cysylltu gyda'i gilydd yn weledol. Felly, sy'n ni'n tybio bod yna fwy o bwyslais dy fi hyn ar bethau fel yma, ar fideos, achos maen nhw yn gyd yn un package. Ers dyddiau MTV maddau reili, ond gan bod pobl ifanc yn gallu rheoli i narratif eu hunan a creu cynnwys eu hunan, sy'n ni'n tybio bod yn fwy poblogaidd, ond fi'n meddwl, yn gyffredinol, os ti'n fel artist i dweud ar label mae hwnna'n wastad yn fod yn rhan o'r prosiect. A fi'n meddwl bod pobl sydd ddim ar labeli mawr, yn tueddu feddwl un peth, achos dyna'r cyfrwng sydd gyda ni gyfathrebu, achos os ti ddim, dy lot o arian tu ôl i ti, mae lot o beth ti'n gallu gwneud eu hunan. So mae lot o beth yn DIY, a lot o'r amser, dyn nhw ddim yn edrych yn DIY, achos mae pobl jyst di addysgu hunan, a mae cameras y stwff yn lot rhatach, ti'n gallu ffilmo rhywbeth safon amazing ar iPhone, dyddi hyn, felly dwi ddim cweit mor anodd a mor fel out of reach o gyfer arfer bod, ti'n mynd gorff o bod yn orddibynnol. A bobl eraill, ti'n eitha democrataidd yn ei ffordd ei hunan, a fi'n eitha licio hwnna. Mae'n rhan o'r rheswm ti'n meddwl pam fi di cynhyrchu stwff yr hunan, yn llai yn biti fel fi'n mynd i gynhyrchu stwff yr hunan, achos fi sy'n gwybod well. Ddim byd yn neud yna, fi'n meddwl mae'n fwy just mae'r teimlad yna o ddemocratiaeth lle fi ddim yn gorfod heiro studio drud am fel 1,000 pint yr awr neu rhywbeth, allai wneud yn hunan. Ti'n dwi bach o reolaeth dros beth ti'n neud. A mae'n rhoi mwy o gyfrifoldeb yn y ti i greu y narratif fel ddelwedd ti moyn creu, achos mae dysgu'r pŵer i allu wneud yna. Ti wedi gwneud fideos, ti'n gwybod, ti wedi cael ei arannu trwy Rec ac yn y blaen ar ochr un. A ti hefyd wedi gwneud fideos dy hun hefyd. Sut mae'r profiad o wneud reina yn debyg neu'n wahanol? Dyn nhw ddim yn wahanol o gwbl, nes i un gyda Dyl Goch i ochr un, a o Dyl Goch, mae mor greadigol yn ffordd mae'n ffilmo stwff. Mae hwnna'n rhywbeth fi ddim yn deall, fi'n yn deall techneg ffilmo, shots a beth sy'n edrych yn dda, ond fi'n gweld lluniau fflat, oedd y syniadau i gyd gyda fi o ran delwedd, o fi'n gweld pethau fflat o pobl sy'n deall ffilm sy'n gallu neidio yn o symud a cael syniad o cerdded lawr fyna, neu pethau fel os fi ddim yn deall, fi'n gweld fel yna, fi jyst dim dyna sut fi'n
syniadau fi'n datblygu. Ond o ran fel profiad creadigol, oedd e ddim yn wahanol o gwbl, jyst oedd mwy o budget. Ie, a ti'n gweud bod ti'n gweld pethau'n fflat. Mae hwnna'n rili ddiddorol, cos ti wedi gweithio gyda 2 ffotografydd yn dod. Ti wedi gweithio gyda John Putney a Caris Hughes hefyd. Beth wyt ti'n meddwl maen nhw'n cynnig i ti fel artist? Ti'n weithio gyda ffotograffwyr. Yw e'n ffit naturiol os y ti'n gweld pethau yn y ffordd fflat yna? O'n i'n di meddwl beth i'n fel yna. Ie, gyda un John Pountney, dyw e ddim wedi gwneud lot o ffilm, chwaith, ag y syniad oedd gyda ni oedd, fi di'n cofio beth yw enw artist, yn ffrenig, lle mae fe ffilm gyda photos yw e. A dyna be o'n i eisiau creu gyda fe, achos mae'n dal golau mor dda, a ni jyst eisiau. A mae'n creu teimlad fel sort of naws, a weithio fel spooky, achos mae'n ffordd mae'n dal golau, a fi'n eitha licio sut mae'n neud hwnna, so dyna sut nes i weithio gyda fe. A Caris, oedd hi moyn gweithio mwy mewn ffilm, oedd hi ddim wedi wneud lot, ond yn amlwg fel, mae'n amazing yn neud e, so. Ond ie, jyst yn brofiad lysh gweithio gyda hi hefyd. Jyst dod i nabod hi trwy label nes i, so Tom Wymff, mae fe oedd e'n nabod Caris o'r coleg. A oedd hi wedi bod yn neud lot o waith ffotograffiaeth i, fel magazine, fashion magazines, Red Bull, Music Academy, a lot o bethau creadigol. So gweithio nhw'r un maes, so yn amlwg dealltwriaeth o'r byd cerddorol, a sut mae pobl yn licio cael eu cyflwyno. A hefyd mae'n ferch, so mae'n sort of yn wastad, ti'n wastad yn teimlo bach mwy o sensitifrwydd i fel, ti'n self-conscious, ti'n yn llai self-conscious, chi'n gwybod sut chi'n teimlo, chi ddim yn gymaint o, I don't know, dim gymaint o berfformiad, mae jyst teimlo fwy naturiol, felly oedd yna'n brofiad da. Wyt ti'n ymwybodol bod ti'n cyfrannu at hanes wrth wneud dy fideos dy hunan? Ac wrth gwrs mewn ffordd, mae gen ti'n cyfrannu i mwy yn y gyn diwylliant falle o safbwynt y Gymraeg a'r Gernyweg hefyd. Wyt ti'n ymwybodol bod ti'n cyfrannu at rhywun neu hwnna jyst yn rhyw fath o by-product o'r ffaith bod ti yn creu? Ie, yna by-product llwyr, ie. Os ti'n mor, mae dy ben lawr yn y tywod, ti ddim yn meddwl bod ti'n beth arall pan ti'n creu. A ti'n meddwl bod ots dyn rhywun anyway, so ti jyst yn neud e achos bod ti'n gorfod neud e, y broses creadigol. Felly ie, dim unrhyw fel feddylfryd fel yna o gwbl. Ie, gret. Mae'n ddiddorol oherwydd pan ti'n sôn am dy fideos di, ti'n sôn amdano nhw fel pethau creadigol, yn dweud? Pethau creadigol iawn, edrychiad ac aesthetic penodol. Beth y ti heb sôn o gwbl ynglyn â y ffordd mae rhywun yn gallu defnyddio fideos i hyrwyddo ei hunain? Ynddo fe? Ti ddim wedi sôn am yr elfen masnachol o gwbl. Yw hynny yn dy feddwl di? Wyt ti wedi gweld bod dy fideos di wedi denu pobl i dy gerddoriaeth, falle na fydde wedi clywed amdano ti fel arall? Mae'n bosib, ti'n gwybod, fi'n siŵr achos fel yn creu cerddoriaeth Gymraeg, ti'n barod yn prysur dy hunan mas o farchnad anyway, so ti ddim wir. Fi'n credu ti'n creu cerddoriaeth Gymraeg, naill ai achos mae'n hollol naturiol, neu achos ti'n gorfod jyst dyna beth ti'n neud. Felly, os o'n i arfer, nes i ddechrau neud cerddoriaeth yn Lloegr, felly Saesneg o'n i'n neud, ac o'n i'n lot ifancach ar y pryd, so o'n i jyst yn meddwl fel, pryd mi gael record deal, hwnnw exciting. Ond fi'n meddwl fel na dim mwy, fel, dim reswm i fi, yr oedran ydw i fewn 30au fi, i wneud cerddoriaeth Gymraeg, ond i bai bod yn rhywbeth mae rai fi wneud, mae jyst yn weithred creadigol fi jyst yn goffod wneud. Felly, fi ddim yn gweld y fel yna dim mwy. Yn amlwg, sy'n ni'n gweud celwys, sy'n ni ddim eisiau bobl tu hwnt i Gymru weld e, a gweld bath o bethau ni'n gallu creu. Ni'n greadigol, ni ddim just yn creu cerddoriaeth gweren. A pan ni'n gweud just, fi ddim yn golygu unrhyw sarhad, achos mae pobl ffantastig yn y maes, ond mae jyst yn faes i ddim yn siarad i fi. A mae lot o bobl gwahanol, pobl ifanc yn gwneud cerddoriaeth, mathau cerddoriaeth gwahanol, a fel mae'n neis rhannu hwnna hefyd, fel pethau gwahanol ni'n neud. So, os gen ti hoff fideos cerddorol dy hun? I fi, fel nes i dyfu lan gyda Britney Spears, so dyna sort of cultural landmarks fi. Felly hollol Anglo-Americanaidd yn tyfu lan. Gwylio stwff ar S4C, ond fel pam ti'n ifanc, ti jyst eisiau be mae ffrindiau ti gyd eisiau, a fel ti bot yn edrych i'r gorllewin, dyna beth ni'n dieddol i wneud. Fel am llai nawr, achos nawr ti'n trial amddiffyn, tyfu a datblygu dy ddiwylliant dy hunan, felly dwi ddim yr un peth dim mwy. A fi'n meddwl bod hwnna just yn Cymru, fi'n meddwl bod lot o ymwybyddiaeth fel mewn gwledydd eraill, achos ti'n clywed lot mwy o bethau, fel K-pop a J-pop, dim bod Japan a Korea yn wledydd bach o gwbl, ond
sy'n ni ddim wedi clywed lot o rheina i gymynydd yn ôl. A nawr mae America yn caru Korean pop, sy'n amazing. Mae'n gam mawr i America i gymryd hwnna mewn i'r mainstream, fi'n meddwl. Felly, ydw i'n iawn i ddweud, o styried popeth ti wedi dweud, bod ti'n gweld fideos yn rhan hollol greiddiol o dy gerddoriaeth di i'r dyfodol? Ie, hollol. Fel fi, so well da fi beidio wneud fideo gwbl os fi ffili creu'r fideo fi moyn creu. Dwi ddim fel just yn byti creu cynnwys. Fel, os ti ddim yn gwneud rhywbeth yn iawn pan wneud y gwbl, felly i fi mae'n hollol hanfodol bod fi'n rhoi'r un fath o sylw a pwysles a cynllunio mewn i'r elfen weledol, achos mae'n holl bwysig. Mae'n un, does dim gwahaniaethu rhwng fe i fi. Rhaid i fi gyfadde, ni wedi cael lot fawr iawn o hwyl yn cynnal y sgyrsiau yma. A beth sy'n hollol amlwg i ni yw nad ydyn ni hyd yn oed wedi dechrau codi cwr y llen ar y cyfoeth sydd gyda ni fan hyn, o safbwynt y diwydiant ei hunain, y diwylliant o gwmpas y fideos, yr elfen wleidyddol, a hefyd y ffordd nath newidiadau technolegol chwarae rhan. Felly, fydd y prosiect yn sicr yn parhau, felly os chi eisiau gweld sut mae pethau'n datblygu, dilynwch ni ar ein cyfri Twitter.